Bueno, nada, hoy quiero traerle algo bien común y bien sencillo que muchas veces no nos preocupa porque el equipo está funcionando, pero quiero mostrarles rapidito este caso. En este caso, esta máquina, una máquina de 3 toneladas, está funcionando aparentemente correctamente. Está consumiendo aproximadamente 12 amperes. El capacitor está dañado, el lado del compresor está fuera totalmente, casi en cero yo diría. Aparentemente la máquina está trabajando correctamente. Voy a hacer el cambio del capacitor y le voy a estar presentando cómo el valor de corriente, que influye, como siempre le digo, en el rendimiento de su equipo, influye en su bolsillo, se manifiesta cuando pongo el capacitor correctamente o en buen estado. Vamos a ver cómo se comporta el consumo energético del equipo en marcha. Okay, ya aquí se cambió el capacitor, se puso uno nuevo, se reemplazó, y miren el valor de corriente como automáticamente cambia en cuanto pusimos un capacitor nuevo. Siempre es importante chequear esto aunque parezca despreciable. Esto nos ayuda con el funcionamiento de el compresor, que es un motor eléctrico, y del fan, que es un motor eléctrico. Esto, a medida que va perdiendo su valor nominal de capacitancia, va frenando técnicamente, literalmente va frenando y le va quitando poder al compresor y al fan, hasta que llega un punto en que no arranca más, y ahí es cuando se genera una llamada de servicio, ahí es cuando se genera un gasto adicional si lo chequeamos con regularidad, al menos una vez al año, como un mantenimiento regular.